stóru Ásgeirsá í Víðurdalnum hérna í Vestur Húnavasýslunni. Hér ætla ég hitta hann Magnús Ásgeir. Magnús Ásgeir, hann hér húsráðandi og hæstráðandi. Hann hér með hestaleigu, hann með gistingu. Skemmtilega heimagistingu, frábærir pottar hérna við foss sem heitir Ásgeirsfoss. Virkilega skemmtilegt. Magnús reykur líka bar hérna í gamla fjósinu. Og þar treður hann upp flest öll kvöld. Þetta Magnús Ásgeir, fríðilegu tónlistamaður. Og þið finnið hann á spottan. Settu rassinn að hestin. Að hestin? Já. Hvernig við þá að sveifla löppin yfir? Já, það bara spurningin að lyfta þér upp. Þú ekki fyrir það, þetta rass. Ég stattur í við Kolugljúfur. Kolugljúfur hér í Víðurdalnum, skammt frá þjóðvegi 1, þetta eru 5 kílómetrar sem það tekur að skjóta sníka upp eftir 10 mínútna keyrsla eða svo og virkilega þess verði að fara þessa leið. Þetta eru virkilega falleg gljúfur, gaman að horfa hérna yfir, mjög góður útsýnispallar sem var að setja þetta í kring. Gljúfurinn sjálf kennd við tröllkonuna Kolu. Hún á að hafa legið hér onni í gilinu og snapa sér lax upp, gripiðan og skóflað upp í sig þegar hún búin að sjóða hann í kolu katlinu sem hérna, bara rétt neðar í gljúrinu. Kom úr Kolugljúfrum og ég var haldinn þeirri fásinu að það væri nú alltaf betra að skoða landið að sumri til. Það langt síðan því að bara kíkja hingað upp á Kolugljúfrum í þessum aðstæðum, hér þegar sól, pínlindu vindur en alveg yndislegt. Veður, kyrðin, fegurinn, þetta er engu líkt. Veitingastað á Blönduósi. Skemmtilegu veitingastaður, virkilega góður matur sem hérna, svona ekki sjoppumatur, þetta svona alvöru kjarngóður íslenskur matur. Og hérna ég með fiskdagsins á góðu verði. Það gæða mér á þessu áður en ég skelli mér á Skagaströnd. Get ekki beðið eftir að bóla þetta.